Ei, arvuti on samas toas, ei saa teises toas. Aga mine sa tea, jah? Huntsman, Kneif, Slaugter, mine perse. Palju see plekib? Supene. Ma sain Huntsman, Kneifi praegu. Jah. Sa ei usu või? Ei. Aga ma ka ei usu, aga ma sain Huntsman, Kneifi praegu. Te screenshot. Näkku sõitmiseks, mis tähendab seda, et ma pean selle tootami maha lõemaseid.